द वे फॉरवर्ड इज ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ-ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਹੋਸਟ ਹਰਜੋਤ ਸਿੰਘ। ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਸਟੂਡੀਓ ਵਿੱਚ ਦੋ ਐਸੀ ਸ਼ਖਸੀਅਤਾਂ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹਨ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਇਸ ਕਲਚਰ ਵਿੱਚ ਯੂਐਸ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਟਾਈਮ ਤੋਂ ਰਹਿ ਰਹੇ ਹਨ। They have a combined living experience of around 100 years living in this country. ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ, ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਜਾਣਾਂਗੇ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਸਿੱਖੀ ਦਾ ਸਰੂਪ ਔਰ ਸਿੱਖੀ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਟੀਚਿੰਗਸ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲਣ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇੱਥੇ ਦੇ ਲੋਕਲ ਕਲਚਰ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਫੈਕਟ ਕੀਤਾ ਹੈ ਔਰ ਕਿਵੇਂ ਇਹ ਸਾਡੀ ਅੱਗੇ ਵਾਲੀ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਵਾਸਤੇ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਇੱਕ ਬੇਸ ਹੈ ਉਹ ਜ਼ਿੰਦਾ ਰੱਖ ਸਕਦੇ ਹਨ ਔਰ ਅੱਗੇ ਇਸ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਚਲਾਉਣ ਦੀ ਸਾਨੂੰ ਸਿੱਖਿਆ ਦੇ ਸਕਦੇ ਹਨ। ਅਸੀਂ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਡਾਕਟਰ ਆਈਜੇ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦਾ। ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ-ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਔਰ ਅਸੀਂ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਰਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦਾ। ਰਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ-ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਜੀ। ਆਈਜੇ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸੋ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਕੰਟਰੀ ਵਿੱਚ ਕਦ ਆਏ? ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਆਇਆ ਸੀ ਜੀ 1960 'ਚ ਜੀ, ਤੇ ਉਦੋਂ ਇੱਥੇ ਨਿਊਯਾਰਕ ਵਿੱਚ 3 ਸਿੱਖ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਜੀ, ਕਾਊਂਟਿੰਗ ਮੀ ਜੀ। ਫਿਰ ਮੇਰੇ ਔਰੇਗਨ 'ਚ ਕੁਝ ਸਾਲ ਤੇ ਉੱਥੇ ਮੈਂ ਇਕੱਲਾ ਹੀ ਸੀ ਸਾਰੀ ਸਟੇਟ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੋਬਬਲੀ ਫॉर ਅ ਫਿਊ ਇਅਰਸ। ਉੱਥੇ ਪੜ੍ਹਿਆ, ਫਿਰ ਇੱਥੇ ਵਾਪਸ ਆਇਆ ਤੇ ਹੁਣ ਤੇ ਇੱਥੇ ਬੜੇ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਨੇ ਜੀ। ਉਦੋਂ ਮੈਂ ਜੋਕ ਕਰਦਾ ਸੀ, ਲੋਕੀ ਪੁੱਛਦੇ ਸਨ ਯੂ ਗॉट ਅ ਪਲੇਸ ਆਫ ਵਰਸ਼ਿਪ ਨੀਅਰ ਬਾਈ, ਤੇ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਯੈਸ ਵੀ ਹੈਵ ਅ ਪਲੇਸ ਆਫ ਵਰਸ਼ਿਪ ਉਹ ਇਨ ਅਬਾਊਟ 3000 miles away in British Columbia, and there's another 3000 miles away down Southern California. जी, nothing in between. Things have changed. Now we've got about 20 gurdwaras perhaps within commuting distance of where I live in New York. Everybody fighting with each other, but that's our reality. हाँ जी, that's a reality. ਰਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸੋਗੇ ਤੁਸੀਂ ਕਦ ਆਏ ਇਸ ਕੰਟਰੀ ਵਿੱਚ? ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਆਇਆ ਜੀ 1976 ਵਿੱਚ ਜੀ। ਤੇ 1976 ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਆਇਆ ਐਜ਼ ਅ ਸਟੂਡੈਂਟ, ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਪਸਟੇਟ ਨਿਊਯਾਰਕ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਦਾ ਰਿਹਾ ਵਾਂ, ਤੇ ਫਿਰ ਪੜ੍ਹਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਮੁੜ ਕੇ ਨਿਊਯਾਰਕ ਸਿਟੀ ਵਿੱਚ IBM ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਣਾ ਕਰੀਅਰ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਜੀ, ਜੀ। ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਾਰਪੋਰੇਟ ਅਮਰੀਕਾ ਵਿੱਚ ਧੱਕੇ ਖਾਂਦੇ ਰਹੇ ਜੀ, ਜੀ। ਤੇ ਹੁਣ ਕੁਝ ਐਸਾ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ ਕਿ ਬਈ ਅਸੀਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਅਸੀਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਨਿੱਜੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇਹ ਇੱਕ ਐਸਾ ਪੜਾਅ ਆਇਆ ਲਾਈਫ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਇੱਕ ਸਮਾਂ ਆਇਆ ਜਦੋਂ ਕਿ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮਹਾਸਾਗਰ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਡੁੱਬ ਸਕੀਏ। ਤੇ ਆਈ ਵਾਂਟ ਟੂ ਥੈਂਕ ਯੂ ਫॉर ਇਨਵਾਈਟਿੰਗ ਮੀ ਐਂਡ ਡਾਕਟਰ ਆਈਜੇ ਸਿੰਘ। He and I go back a long time. जी, जी, जी. And so he's in many ways pivotal to what I'm doing today. जी, जी। ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ viewers ਨੂੰ ਦੱਸੀਏ ਕਿ other than attaining the highest level of successes in their chosen professions, both IJ Singh ji and Ravinder Singh ji are learned scholars of Sikhi। ਔਰ ਸਾਡਾ ਅੱਜ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਨ ਦਾ ਇੱਕ ਪਰਪਸ ਇਹ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਇਹ ਸਮਝਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਸਾਡੇ ਧਰਮ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਆਰਗੇਨਾਈਜ਼ਡ ਕਲਰਜੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਇੱਕ ਪ੍ਰੀਸਟਹੁੱਡ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਬਾਕੀ ਰਿਲੀਜਨਸ ਵਿੱਚ। ਔਰ ਸਾਡੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬਾਂ ਦਾ ਇਹ ਕਨਸੈਪਟ ਸੀ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਆਮ ਸਿੱਖ ਹੈ ਉਹ ਸਾਡੇ ਰਿਲੀਜੀਅਸ ਟੈਕਸਟ ਪੜ੍ਹੇ, ਉਹਨੂੰ ਸਮਝੇ ਔਰ ਆਮ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਇਸ਼ੂਜ਼ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰਿਲੇਟ ਕਰ ਪਾਏ। ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਵੇਂ ਰਿਲੇਟ ਕੀਤਾ ਹੈ ਔਰ ਪਰਟੀਕੂਲਰਲੀ ਇਨ ਕੰਟਰੀਜ਼ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕੀ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਰਿਹਾ, ਅੱਜ ਇਸ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਅਸੀਂ। ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ, ਮੈਂ ਬਿਫੋਰ ਵੀ ਗੋ ਟੂ the religious aspect of it, ਅਸੀਂ ਕੁਝ ਫਲਸਫੇ ਦੇ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹਾਂਗਾ। 2016 ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਸ਼ੀਅਲ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਸੀਗੇ ਬੌਬੀ ਜਿੰਦਲ ਜੋ ਇੰਡੀਅਨ ਓਰੀਜਨ ਦੇ ਹੈਗੇ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਦਿੱਤੀ that we have to stop being hyphenated Americans, ਜਿਸ ਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਸੀਗਾ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਅਸੀਂ ਇਹ ਪੁਰਾਣੀ ਆਈਡੈਂਟੀਟੀ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਹਾਂ ਜਿਵੇਂ ਇੰਡੀਅਨ ਅਮਰੀਕਨ, ਸਿੱਖ ਅਮਰੀਕਨ, ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਆਈਡੈਂਟੀਟੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤਿਆਗਣ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ ਔਰ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਆਈਡੈਂਟੀਟੀ ਜਿਹੜੀ ਇੱਕ ਅਮਰੀਕਨ ਦੀ ਆਈਡੈਂਟੀਟੀ ਹੈ ਉਸ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਅਡੋਪਟ ਕਰੀਏ। ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਸੋਚਦੇ ਹੋ? ਹਾਊ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਇਟ ਹੈਜ਼ ਬੀਨ ਟੂ ਲਿਵ ਐਂਡ ਕੀਪ ਦੈਟ ਆਈਡੈਂਟੀਟੀ ਅਲਾਈਵ ਵੇਅਰ ਯੂ ਕੇਮ ਫਰਮ? You know, this is a more complicated and fascinating issue, and to simplify it
to say this is an American identity or an Indian identity based on the passport that you carry, perhaps. That's simplifying it to, reducing it to nothing. It's more complex than that. Identity, the culture in which we live shapes and makes us what we are. The past brings us to the present. The present will now make what we think is our future. And that's going to be, to some degree, different. However, it is connected to what we were or what we learned. We brought it with us, and we contribute that to the reality that is America. Okay? The process is America gets the richer for it, and we get the richer for it as well. You know, look at anything. Look at cuisine, for instance. We think of Punjabi cuisine and Punjabi food and Punjabi habits and Punjabi language. Look at Punjabi language. It has elements of Arabic, Farsi, Sanskrit as well, and perhaps other languages that I do not know. I recognize. They now are an integral part of what we call Punjabi. Our food, similarly. Where do you think the naans came from? Central India? Bangladesh? No, that's probably Persian. Yogurt, which is fundamental to us, I think people tell me that it may have come from Asia Minor. Traveled a complicated route. Our music. Exactly. And therefore they enrich us. So fusion things, you know, fusing things and habits and cultures and so on, enriches us, enriches the host country. Treasure it. Ravinder ji, मैं जो डॉक्टर साहब ने किया, there's something like organic growth of things जिस दिन हर कोई with time it gets assimilated, कुछ ऐसी cultural values assimilate होंदे हैं वो for whatever historical reasons and all, but साढ़े वस्ते living in this in these countries as diaspora एक बड़ा वड़ा issue है which needs our deliberate efforts. ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਨਿਆਣਿਆਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਪੰਜਾਬੀ ਸਕੂਲਾਂ ਵਿੱਚ ਭਿਜਵਾਉਂਦੇ ਆ, language preserve ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਆ, culture, ਔਰ ਇਹ ਕਿਸੇ ਲੈਵਲ ਤੇ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਫੋਰਸ ਕਰਦੇ ਆ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਹੋਸਟ ਕੰਟਰੀ ਹੈ ਉਹ US ਹੈ, ਇੱਥੇ ਉਹ ਬੜੇ ਕੰਫਰਟੇਬਲ ਹਨ, ਜੋ ਅਸੀਂ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਜਾਂ ਇੰਡੀਆ ਤੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੰਪੋਜ਼ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਆ ਉਹ ਬਾਈ ਫੋਰਸ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਆਰਟੀਫਿਸ਼ੀਅਲ ਫॉर them. How important do you think is that? Yeah, before I answer that, is it okay if I just comment on what he just said about exactly. Bobby Jindal? You know, I mean, पहली गल ते है कि to his point, identity एक बड़ी fluid जी चीज़ है, ਜਿਹੜੀ कि सदा ही बनदी रहंदी है. ਤੁਹਾਡੇ ਮਾਹੌਲ ਦਾ, ਵਾਤਾਵਰਣ ਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਅਸਰ ਪੈਂਦਾ ਹੈ, ਹਰ ਵੇਲੇ ਪੈ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਹਰ ਵੇਲੇ ਆਪਣੀ ਆਈਡੈਂਟੀਟੀ ਤਬਦੀਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ. ਸੋ ਬੌਬੀ ਜਿੰਦਲ ਨੂੰ ਪੁੱਛਣ ਦਾ ਸਵਾਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਫਿਕਸਡ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੈ. ਸੋ ਅਮਰੀਕਨ ਆਈਡੈਂਟੀਟੀ ਕੀ ਹੈ, ਉਹ ਬਦਲਦੀ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ. ਸੋ ਪਹਿਲੀ ਤੇ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ. ਦੂਸਰੀ, ਬਾਬੇ ਨੇ ਵੀ ਇਹਨੂੰ ਜਿਸਲੇ ਪੁੱਛਿਆ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਬਗਦਾਦ ਵਿੱਚ ਕਿ ਵੀ ਕਿਹੜੀ ਜਾਤ ਜਿਹੜੀ ਚੰਗੀ ਹੈ, ਮੁਸਲਮਾਨ ਕੇ ਹਿੰਦੂ, ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਉੱਥੇ ਅਮਲਾਂ ਦੇ ਹੋਣਗੇ ਨਵੇੜੇ. ਸੋ ਸਵਾਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਆਈਡੈਂਟਿਟੀ ਕੋਈ ਫਿਕਸਡ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਤੇ ਬਹੁਤਾ ਅੜਨਾ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਮਤਲਬ ਇਹ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ ਬੌਬੀ ਜਿੰਦਲ ਨੂੰ ਤੇ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਹੈ ਨਾ ਕੰਪਲਸ਼ਨਸ, ਜਿਸ ਕਰਕੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਅਸਲੀ ਧਾਰ ਲੈਣੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ ਨੇ. ਤੀਸਰੀ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਸਿੱਖੀ ਜੋ ਹੈ, ਜੋ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੀ ਸਿੱਖਿਆ ਹੈ, ਐਂਡ ਆਈ ਹੋਪ ਵੀਲ ਟਾਕ ਅਬਾਊਟ ਦਿਸ, ਇਟ ਇਜ਼ ਯੂਨੀਕ ਇਨ ਦ ਸੈਂਸ that it is actually addressing the individual human mind. So it transcends all of these cultural boundaries to begin with. So Sikh ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਸਮਝਦਾ ਹੋਏਗਾ, ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਕਿਤੇ ਵੀ ਰਹਿਣਾ ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ with the values of Sikhi ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੀ ਨਹੀਂ. There's no issue. I think that might be the reason ਕਿ ਅਸੀਂ ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਹਰ ਥਾਵਾਂ ਤੇ ਦਿਖਾਈ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਸਿੱਖ ਔਰ ਸਕਸੈਸਫੁਲੀ ਐਸਿਮੂਲੇਟ ਹੁੰਦੇ ਦੇਖੋ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਜਾਂਦੇ ਨੇ. ਅਸੀਂ ਕਨਫਿਊਜ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਆਈਡੈਂਟੀਟੀ ਨੂੰ ਕਲਚਰਲ ਵੈਲਿਊਜ਼ ਨਾਲ. The political identity depends on my passport. I now vote here. I live here. If I'm going to join an army, I'm going to join an army here. Not in India. My oath is to the constitution here. Not to the constitution in India or China or anywhere else. My question is this, where I started कि ਹੁਣ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ, yes you're right, they're American, ਅਸੀਂ American ਹੈਗੇ, we hold American passports, ਉਹਨਾਂ ਦੀ forces ਵਿੱਚ serve ਕਰਦੇ ਹਾਂ, but
ਇੱਕ ਬੜਾ ਡੈਲੀਬਰੇਟ ਐਫਰਟ ਔਰ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡੇ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਨਸੈਪਟ ਹੈ ਉਹ ਸਿੱਖੀ ਸਿਖਾਉਣ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੰਜਾਬੀਅਤ ਸਿਖਾਉਂਦੇ ਨੇ। ਉਹ ਖੁਸ਼ ਹੁੰਦੇ ਹਨ ਕਿ ਬੱਚੇ ਸਾਡੇ ਸੂਟ ਪਾ ਲੈਣ, ਜਲੇਬੀ ਖਾ ਲੈਣ, ਪਕੌੜੇ ਖਾ ਲੈਣ। Are these two things independent of each other? ਇੱਕ ਪੰਜਾਬੀ ਕਲਚਰ ਅਗਰ ਇੱਥੇ ਜੰਮਿਆ ਬੱਚਾ ਟੋਟਲੀ ਇੰਡੀਅਨ ਫੂਡ ਨਾ ਖਾਏ, ਇੰਡੀਅਨ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਨਾ ਸੁਣੇ, ਲੈਂਗੁਏਜ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਸਨੂੰ ਅਸੀਂ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਉਸਨੂੰ ਪੰਜਾਬੀ ਚ ਪੜ੍ਹਨਾ ਹੀ ਪਏਗਾ, ਬਟ ਕਿਆ independent of those cultural things, food, I think food and dressing and music is a big part of culture, ਉਸ ਤੋਂ independent ਕਿਆ ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਧਰਮ ਹੈ ਉਹ ਸਰਵਾਈਵ ਕਰਦਾ ਹੈ? ਕੈਨ ਇਟ ਐਗਜ਼ਿਸਟ? ਦੇਖੋ ਜਿਹੜੇ ਵੱਡੇ ਧਰਮ ਨੇ ਬੜੇ ਸਾਰੇ ਜੀ, they are not tied to territorial limits. ਜੀ, Christianity is not, right? Islam is not. ਜੀ, Sikhi is not either. If it was to be tied only to the Indian territory, where was the reason for Guru Nanak to travel out of Punjab? That his territory was Punjab. He traveled all over the world, or known world at the time. He did, so did the other gurus. Where was the reason for that? Why would he do that? The message, the way of thinking philosophically is universal. That transcends territorial limitations. जी, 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 Right? जी, Human beings are transactional people and limited, and the fences they make are territorial. It's hard for them to transcend those in their minds, जी, and it's a game of the mind. ਜੀ, ਜੀ, ਜੀ। ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਇਹ ਗੱਲ ਜਾਰੀ ਰੱਖਾਂਗੇ ਇੱਕ ਛੋਟੀ ਜੀ ਬ੍ਰੇਕ ਦੇ ਬਾਅਦ। ਤੁਸੀਂ ਵੇਖਦੇ ਰਹੋ ਦ ਵੇ ਫਾਰਵਰਡ। ਦ ਵੇ ਫਾਰਵਰਡ ਇਸ ਤੁਹਾਡਾ ਫਿਰ ਤੋਂ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਹੋਸਟ ਹਰਜੋਤ ਸਿੰਘ। ਰਵਿੰਦਰ ਜੀ, ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਜਾਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਰਿਲੀਜਨ ਦਾ ਕਲਚਰ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਕਨੈਕਸ਼ਨ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ ਇਸ ਬਾਰੇ? I just want to add to what Dr. Harjot Singh just said. ਜੀ। ਦੇਖੋ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਿਹੜਾ ਹਿਊਮਨ ਆਈਡੀਅਲ ਹੈ ਸਾਡਾ ਮਾਡਲ, ਜੀ, ਉਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਗੁਰਮੁਖ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਜੀ, ਠੀਕ ਹੈ। ਸੋ ਗੁਰਮੁਖ ਜਿਹੜਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਉਹ ਟ੍ਰੈਡੀਸ਼ਨਲ ਹੋ ਕੇ ਵੀ ਟ੍ਰੈਡੀਸ਼ਨਲ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਜੀ, He's tied to his tradition and yet transcends it. ਹੁਣ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਨੇ, ਜੀ, ਉਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਜਦੋਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਾਰੇ ਅਸੀਂ ਇਨਹੈਰਿਟ ਕਰਨੇ ਆ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਟ੍ਰੈਡੀਸ਼ਨ। ਜੀ, ਸਵਾਲ ਇਹ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਟ੍ਰੈਡੀਸ਼ਨ ਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਉਹਨੂੰ ਅੱਗੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵਧਾਉਂਦੇ ਹੋ। ਜੀ, ਸੋ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਪੰਜਾਬੀ ਪੜ੍ਹੀ ਜਾਏ ਨਾ ਜਾਏ, ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਸਵਾਲਾਂ ਨਾਲ ਜੁੜੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਐਂਡ ਆਈ ਥਿੰਕ ਐਟ ਦੀ ਐਂਡ ਆਫ ਦ ਡੇ ਇਟ ਬਿਕਮਸ ਅ ਵੈਰੀ ਪਰਸਨਲ ਡਿਸੀਜਨ। ਜੀ, ਜੀ, ਜੀ। ਔਰ ਅਸੀਂ I could add a little bit to the Punjabi, the issue of language. ਜੀ, And you know, I've been in the teaching business all my life. ਜੀ, When you're teaching kids something new, they resist. The first question is it necessary either to the games I play or to my school or whatever I'm going to do? Then I will learn, otherwise why the hell are Ji. you bothering me with this? And yet we sometimes insist that they do. I haven't seen very many kids who at age 4 wanted to learn chemistry very happily. Later they could, when they could do a little bit better, they learned it. Ji. So sometimes you have to insist that they acquire some skills, जी, because they have to acquire the skill to handle a multiplication table, whether they love it or not. It'll come in useful. जी, But you'll agree though that the decision right. to do this or to Yes. make your child do this That's right. is a personal one. It's a personal I may one. choose to ignore Punjabi That's right. So therefore, and stick to therefore, English. I would teach Who's them Punjabi. to tell me that I have to learn Punjabi? I would enrich their life with some Punjabi too. but I would argue if you have every choice to either follow a religion or not follow a religion. Yes. But if you follow a religion, ਤੁਸੀਂ ਸਿੱਖ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਅਖਾਉਂਦੇ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਸਿੱਖ ਅਖਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਸਿੱਖ ਬਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਗੁਰਮੁਖ ਬਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ, ਔਰ ਗੁਰੂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਹੈ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਸਮਝਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ, do you not think ਕਿ ਉਹ ਟੈਕਸਟ ਪੜ੍ਹਨ ਲਈ ਪੰਜਾਬੀ would be something ਗੁਰਮੁਖੀ? ਉਹ ਟੈਕਸਟ ਪੜ੍ਹਨ ਦੀ ਸਕਿੱਲ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਹੀ ਸੁਣੋ ਤੇ ਸਮਝੋਗੇ ਨਾ। ਜੀ, ਸਮਝਣਾ, how else? I teach anatomy, the terminology Ji. is Latin and Greek based. ਜੀ, If I have a handle on Latin and Greek, it's easier.
जी, to understand it. जी, If it's easier to understand it, I will own it. जी, If I don't understand it, I will never will. जी, I have a different opinion on this. जी, जी, You see, the fact is that a lot of people our age here say, ਉਹ ਪੰਜਾਬੀ ਪੜ੍ਹ ਲੈਂਦੇ ਨੇ ਗੁਰਮੁਖੀ ਵਗੈਰਾ, but ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਬਾਣੀ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ। I agree. That's exactly the point I wanted to make ਜਦ ਮੈਂ ਕਲਚਰ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ। You got to teach it differently. Yeah. ਆਪਾਂ ਆਪਣੇ most of the people, even ਆਪਾਂ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਵੇਖੀਏ, ਇੰਡੀਆ ਵਿੱਚ ਵੇਖੀਏ, ਉਹ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਸਿੱਖ ਅਖਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਸਿੱਖ ਦੀ ਕੁਝ ਬੇਸਿਕਸ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹਨ, ਬਟ ਉਹ ਅਗਰ ਉਹ ਪਾਠ ਕਰਨ ਤੇ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਕੋਈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਹੈ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ, ਉਸਦੇ ਕੋਈ ਸਕਾਲਰਸ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ, ਬਟ ਫਿਰ ਵੀ ਉਹ ਕਿਸੇ ਲੈਵਲ ਤੇ ਉਹ ਸਿੱਖੀ ਜੋ ਕੁਝ ਸਮਝਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਸਰਵਾਈਵ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਬਿਕੋਜ਼ ਦੇਰ ਇਜ਼ ਅ ਕਲਚਰਲ ਐਸਪੈਕਟ ਵਿੱਚ, ਇੱਕ ਕਲਚਰਲ ਈਕੋਸਿਸਟਮ ਵਿੱਚ ਉਹ ਵਸਦੇ ਨੇ। ਤਾਂ ਮਾਈ ਕੁਐਸਚਨ ਟੂ ਯੂ ਇਜ਼ ਦਿਸ ਕਿ ਉਹ ਰਿਲੀਜਨ ਨੂੰ ਜ਼ਿੰਦਾ ਰੱਖਣ ਲਈ क्या वो कल्चरल ईकोसिस्टम क्रिएट करना जरूरी है? जो आप इतने ऐसे भी गुरुद्वारे है, कई बार लोग ही कहते हैं अपने कि भाई क्यों इन्ने गुरुद्वारे बनाते, राइट, की इसकी लोड़ हैगी है, तो एटलीस्ट यू आर गिविंग एक्सपोजर टू योर किड जो उत्थे एटलीस्ट संडे जाते हैं, वो कुछ उत्थे वो वेखते हैं। सो क्या उस ईकोसिस्टम क्रिएट करना जरूरी है या उसदे कंप्लीटली इंडिपेंडेंट ऑफ दैट भी एक जी रिलीजियस हो Ecosystem सकती is है? ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। I go back again to the teaching of medical students. जी, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਕੋਲੋਂ ਲੈਟਿਨ ਗ੍ਰੀਕ ਦੇ ਬੇਸਿਕ ਆ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡਿੰਗ ਕੁਇਕਰ ਐਂਡ ਡੀਪਰ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। जी, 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 Are all graduates with MDs equally adept? No. जी, Some are good, some are bad, some are horrendous. जी, Huh? And the same thing will happen with Sikhs. No, it's a community. And there are good who will understand it, come to terms with it. We need to change our institutions so that the ecosystem is shaped to provide this kind of information, to teach it effectively, and that will hopefully increase the number of people and the proportion of people who will engage with it जी, more meaningfully. जी, ਅਸੀਂ If you wait for 100% engagement, जी, it's never going to happen. जी, Didn't happen in the time of the gurus. It's not going to happen today जी, जी, or tomorrow. ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਵਿਊਅਰਸ ਨੂੰ ਦਸੀਏ ਕਿ ਰਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ ਇੱਕ ਇਨੀਸ਼ੀਏਟਿਵ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਹੈ ਜਿਸ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਸ਼ਬਦ ਡੇ। ਰਵਿੰਦਰ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋਗੇ ਸਾਨੂੰ ਕੀ ਹੈਗਾ ਇਨੀਸ਼ੀਏਟਿਵ? Thank you That's for right. bringing that up. In fact, it's timely because it Ji. ties with the whole idea that we're discussing. talking about Punjabi. So ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਇਨੀਸ਼ੀਏਟਿਵ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨ ਲੱਗੇ ਹਾਂ ਵਿਸਾਖੀ 2020 ਵਿੱਚ, ਜਿਹਦਾ ਏਮ ਇਹ ਹੈ, ਗੋਲ ਉਹਦਾ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਹ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਜਿਹੜੇ ਅਸੀਂ ਸਾਡੇ ਇੰਟਰਨਲ ਡਿਸੈਂਸ਼ਨਸ ਨੇ, ਲੜਾਈ ਝਗੜੇ ਨੇ, ਜੀ, there's one thing that Sikhs can unify around, and that is the Guru Granth Sahib. ਜੀ, The second thing we've already spoken about, ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਪੰਜਾਬੀ ਪੜ੍ਹਦੇ ਵੀ ਨੇ ਉਹ ਬਾਣੀ ਨੂੰ ਸਮਝਦੇ ਨਹੀਂ ਨੇ, because there is a special, you have to understand it in a certain way. So ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇਨੀਸ਼ੀਏਟਿਵ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਇਹ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ we are creating a modern quote unquote translation of Gurbani ਜੀ, with a commentary that goes with it. So the idea is that we will create this on an online platform, invite people from across the world to come together, join together, and begin a journey of self-discovery, which is what Sikhi is. Yeah. Kathe aao, ek shabad roz da padho, ਜੀ, ਔਰ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕਮੈਂਟਰੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿੱਤੀ ਜਾਏਗੀ। ਸਾਰੇ ਰਿਸੋਰਸਸ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਨਲਾਈਨ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਹੋਏਗਾ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਾਡੀਆਂ ਪੁਰਾਣੀਆਂ ਕਮੈਂਟਰੀਜ਼ ਵੀ ਨੇ, ਸਭ ਕੁਝ ਉੱਤੇ ਹੈ। ਆਓ, ਤਾਂ ਕਿ ਦੀ ਏਮ ਇਜ਼ ਦੈਟ ਇਵੈਂਚੁਅਲੀ, ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਜਦੋਂ ਘਰਾਂ 'ਚ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਗੱਲਬਾਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜੀ, ਤੇ ਉੱਥੇ ਬਾਣੀ ਦੀ ਗੱਲ ਘੱਟ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਜੀ, ਸੋ ਸਾਡਾ ਮਕਸਦ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਸਥਿਤੀ ਆ ਜਾਵੇ। ਸ਼ਬਦ ਡੇ ਮੀਨਸ 10 years of commitment, 5 ਮਿੰਟ ਲੱਗਣਗੇ, ਪਰ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਪੜ੍ਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ, ਅਸੀਂ ਪੋਡਕਾਸਟ ਵੀ ਨਾਲ ਦਿਓਗੇ, ਤੁਸੀਂ ਸੁਣ ਸਕਦੇ ਇਹ ਕਮੈਂਟਰੀਜ਼ ਕਿਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀਤੀ ਦੀਆਂ, ਕਿਹਨਾਂ ਦੀ ਕਮੈਂਟਰੀਜ਼ ਹੈ? ਐਕਚੁਅਲੀ ਇਹਦੀ ਟ੍ਰਾਂਸਲੇਸ਼ਨ ਔਰ ਕਮੈਂਟਰੀ I've been rash enough to take upon myself. Okay. Because I found the existing English translations very wanting. Would you agree? We've often talked about this. See, every few years you have to redo it. जी, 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 जी. What he will do today, somebody else will say, well, this is no longer
what we want. ਐਗਜ਼ੈਕਟਲੀ ਔਰ ਅਸੀਂ ਸ਼ੁਰੂ ਵਿੱਚ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹੀ ਸੀ ਕਿ ਅੱਜ ਵੀ ਹੈਵ ਪ੍ਰਿਵਿਲੇਜ ਟੂ ਹੈਵ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਐਂਡ ਰਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਬਿਕੋਜ਼ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਕਮੈਂਟਰੀਜ਼ ਵੀ ਇਹ ਆਪ ਜਿਹੜੀ ਕਰਦੇ ਪਏ ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਨੂੰ ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਵਰਲਡਲੀ ਵਿਊ ਇੱਕ ਜਿਹੜੇ ਕਲਰਜੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜੋ ਟ੍ਰੇਨਡ ਬੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵਿਊ ਕੁਝ ਹੋਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਔਰ ਜਦ ਆਮ ਬੰਦੇ ਹੂ ਹੈਵ ਲਿਵਡ ਥਰੂ ਕਾਰਪੋਰੇਟ ਵਰਲਡ ਹੂ ਹੈਵ ਲਿਵਡ ਥਰੂ ਦ ਮਟੀਰੀਅਲ ਵਰਲਡ ਉਹ ਜਦ ਉਸ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹਦੇ ਨੇ ਔਰ ਕਿਸ ਕੰਟੈਕਸਟ ਵਿੱਚ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਰਸੀਵ ਕਰਦੇ ਨੇ ਇਟ ਰਿਲੇਟਸ ਟੂ ਅ ਵਾਈਡ ਆਡੀਅੰਸ ਆਫ ਪੀਪਲ ਸਭ ਦੇ ਨਾਲ and that's where ਜੀ we need a different kind of Gyani Granthi ਜੀ who can relate to that wide variety of needs of the people and their experience and their language skills and so on and their worldview who can relate to them. ਜੀ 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 We don't have that at this time. Dr. Saab, we will take advantage of your presence here today, particularly in context of that ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣੇ ਬੋਲਿਆ ਕਿ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇਸ ਵੇਲੇ ਉਹ ਨਹੀਂ ਹੈ ਔਰ ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੁੰਦਾ ਕੀ ਹੈ ਸਾਡੀ ਅੱਜ ਦੀ ਜਨਰੇਸ਼ਨਸ ਐਂਡ ਆਈ ਵੋਂਟ ਸੇ ਪਟ ਓਨਲੀ ਇਨ ਦ ਡਾਇਸਪੋਰਾ ਇੰਡੀਆ ਵਿੱਚ ਵੀ ਉਹੀ ਹਾਲ ਹੈ ਐਸਾ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਉੱਥੇ ਸਾਰੇ ਸਿੱਖੀ ਦੇ ਬੜੇ ਸਕਾਲਰਸ They ਬੈਠੇ are ਨੇ distanced from the teaching. ਬੇਸਿਕ ਜਿਹੜੇ ਕਨਸੈਪਟਸ ਹਨ That's right. ਉਹ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ ਉਹ ਉਸ ਨਾਲ ਟੁੱਟ ਰਹੇ ਨੇ ਉਹ ਐਂਡ ਇਸ ਦੇ 'ਚ ਕੋਈ ਸ਼ੱਕ ਨਹੀਂ ਕਿ ਵਿਦ ਗਲੋਬਲਾਈਜੇਸ਼ਨ ਔਰ ਵਟਐਵਰ ਜਿਹੜੀ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਵੇਖਦੀ ਹੈ ਉਹ ਵੈਸਟਰਨਾਈਜ਼ਡ ਟੂ ਦੇਖਦੀ ਹੈ ਰਾਈਟ ਉਹ ਜਿਸ ਆਈਜ਼ ਨਾਲ ਉਹ ਦੇਖਦੀ ਹੈ ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਡੈਫੀਨੇਸ਼ਨਸ ਹਨ ਉਹ ਕਲੀਅਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੰਟਰਡਿਕਸ਼ਨਸ ਲੱਗਦੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਮੀਆਂ ਲੱਗਦੀਆਂ ਔਰ ਉਹ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਰਿਜੈਕਟ ਕਰਦੇ ਨੇ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਉਨ ਬੇਸਿਕ ਇਸ਼ੂਜ਼ ਦੇ ਬਾਰੇ ਕੁਝ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਇੱਕ ਛੋਟੀ ਜੀ ਬ੍ਰੇਕ ਦੇ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖਦੇ ਰਹੋ ਦ ਵੇ ਫਾਰਵਰਡ ਦ ਵੇ ਫਾਰਵਰਡ ਇਸ ਤੁਹਾਡਾ ਫਿਰ ਤੋਂ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਹੋਸਟ ਹਰਜੋਤ ਸਿੰਘ ਰਵਿੰਦਰ ਜੀ ਬ੍ਰੇਕ ਤੇ ਜਾਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਸ਼ਬਦ ਡੇ ਦੇ ਬਾਰੇ 'ਚ ਦੱਸ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਐਂਡ ਆਈ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡ ਕਿ ਦੇਰ ਇਜ਼ ਅ ਸਪੈਸ਼ਲ ਫੋਕਸ ਔਨ ਚਿਲਡਰਨ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸੋਗੇ ਕੀ ਐਗਜ਼ੈਕਟਲੀ ਹਾਂ ਐਬਸੋਲੂਟਲੀ ਜੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੈ ਕਿ you were talking about children and the need to keep them connected to Sikhi Ji. and the importance of Punjabi Gurmukhi in there, right? Ji. So we have for quite some time now tried to evolve some kind of structure Ji. that would attract children to actually study Gurmukhi and the Guru Granth Sahib. We know as Dr. Singh was saying ਜੀ। ਕਿ 4 ਸਾਲ ਦੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਕਹੋਗੇ ਕਿ ਭਈ ਕੁਝ ਵੀ ਕਹੋਗੇ ਉਹ ਕਹੇਗਾ ਵੀ ਇਹ ਮੇਰੇ ਖੇਡਾਂ ਨਾਲ ਢਲਦੀ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਸੋ ਸਾਡੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਗੁਰਬਾਣੀ ਨੂੰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ ਜਾਏ ਕਿ 4-5 ਸਾਲ 6 ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਬੱਚਾ ਜਦੋਂ ਹੋਮਵਰਕ ਕਰਦਾ ਆਪਣਾ ਜੀ। ਉਹਦੇ ਨਾਲ 5-7 ਮਿੰਟ ਦਾ ਇਹ ਇੱਕ ਐਡੀਸ਼ਨ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਵਿਦ ਦੀ ਪੇਰੈਂਟਸ ਕੰਸੈਂਟ ਉਹ ਵੀ ਕਰਨ ਤੇ ਨਾਲ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਕਰਦੇ ਨੇ ਕਿਟਸ ਕਾਈਂਡ ਆਫ ਸਟੈਲਥ ਉਹਨੂੰ ਪਤਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗਣਾ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਜੀ ਜੀ ਤੇ ਗੋਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਜਦ ਤੱਕ ਬੱਚਾ 18 ਸਾਲ ਦਾ ਹੋਏਗਾ 10 ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਟਲੀਸਟ ਉਹ ਪੂਰੀ ਬਾਣੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਪੜ੍ਹ ਚੁੱਕਾ ਹੋਏਗਾ ਜੀ ਐਂਡ ਆਈ ਫੀਲ that is a good basis with which to spring into life. ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਮੈਂ ਅਗਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ question pucha, which might be a slight deviation from what we are talking today, and I don't know if I'm questioning religion or the purpose of religion in our lives. Hun ek jeda chota bacha hai, as we said in the beginning, to jad apa ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਰਹੇ ਆ ਇੰਡੀਆ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਰਹੇ ਆ ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਵੀ ਆਪਣੀ ਕਿਸੇ ਵੀ ਕੰਟਰੀ ਵਿੱਚ ਜਿੱਥੇ ਉਹ ਕਲਚਰ ਪ੍ਰੀਡੋਮੀਨੈਂਟ ਹੈਗਾ ਔਰ ਰਿਲੀਜਨ ਪ੍ਰੀਡੋਮੀਨੈਂਟ ਹੈਗਾ ਤੇ ਉਹ ਰਿਲੀਜਨ ਪਿਕ ਕਰਦਾ ਹੈ ਕਲਚਰਲੀ ਰਾਈਟ ਔਰ ਰਿਲੀਜੀਅਸਲੀ ਉਸ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹੇ ਸਮਝੇ ਕਿ ਨਹੀਂ ਬਟ ਕਲਚਰਲੀ ਉਹ ਪਿਕ ਕਰ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਬਟ ਜਦ ਆਪਾਂ ਬਾਹਰ ਆ ਕੇ ਕੰਟਰੀਜ਼ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ US ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਰਹੇ ਆ ਹੋਰ ਵੈਸਟਰਨ ਕੰਟਰੀਜ਼ ਵਿੱਚ ਉੱਥੇ ਇੱਕ ਡੈਲੀਬਰੇਟ ਐਫਰਟ ਕਰਨ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ ਆਪੇ ਉਹ ਉਸ ਨੂੰ ਪਿਕ ਨਹੀਂ ਕਰਾਂਗੇ ਨਾ let's say ਮੇਰੀ ਇੱਕ 2 ਸਾਲ ਦੀ ਬੱਚੀ ਹੈ ਤੇ ਮੈਂ ਉਸ ਦੀ ਪੇਰੈਂਟ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਵਾਸਤੇ ਬੈਸਟ ਕਰਾਂ ਉਹਦਾ ਲਾਈਫ ਸਟਰਕਚਰ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂ ਔਰ ਅਸੀਂ ਕਰਦੇ ਆ ਮੇਰੀ ਉਸ ਤੋਂ ਇੱਕ ਵੱਡੀ 7 ਸਾਲ ਦੀ ਬੱਚੀ ਹੈ ਉਹ ਪੰਜਾਬੀ ਸਕੂਲ ਵਿੱਚ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਪਾਠ ਕਰਦੀ ਹੈ ਪੰਜਾਬੀ ਸਿੱਖ ਰਹੀ ਹੈ ਬਟ ਅਗਰ ਕਈ ਲੋਕ ਇਹ ਕੁਐਸਚਨ ਸਾਨੂੰ ਇੱਥੇ ਪੁੱਛਦੇ ਨੇ ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸੋ ਇਸ ਦੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਸ ਇੱਕ ਬੱਚੇ ਦੇ ਜੀਵਨ ਵਿੱਚ ਜਦ ਅਸੀਂ ਉਸ ਨੂੰ ਇਹ ਕਨਸੈਪਟ ਰਿਲੀਜਨ ਦਾ ਉਹਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਆ
ਔਰ ਉਸ ਨੂੰ ਇਹ ਅਸੀਂ ਸਿਖਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਪਾਰਟਿਕੂਲਰਲੀ ਐਟ ਅ ਸਟੇਜ ਜਦ ਉਸ ਨੂੰ ਪਤਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਸਿਸਟਮ ਵਿੱਚ ਇਨਗ੍ਰੇਨ ਹੋ ਜਾਏਗਾ, ਰਾਈਟ। ਅਸੀਂ ਉਸ ਸਬਕੌਂਸ਼ੀਅਸ ਮਾਈਂਡ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਪਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇੱਕ ਪਾਵਰ ਹੈਗੀ ਹੈ ਜਿਸ ਨੇ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਤੈਨੂੰ ਖੁਸ਼ੀ ਦੇਣੀ ਹੈ, ਜੋ ਤੈਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਤੂੰ ਉਸ ਤੋਂ ਮੰਗਣਾ ਹੈ, ਜਾਂ ਅਸੀਂ ਉਸ ਨੂੰ ਟ੍ਰੇਨ ਕਰਦੇ ਪਿਆ ਇੱਕ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦਾ ਪਾਰਟ ਬਣਨ ਵਾਸਤੇ, ਜੋ ਉਸਦੇ ਇੱਕ ਪਾਰਟਿਕੂਲਰਲੀ ਇਨ ਕੰਟਰੀਜ਼ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਉਸਦੀ ਲਾਈਫ ਦੀ ਕੰਪਲੀਸ਼ਨ ਵਾਸਤੇ, ਇੱਕ ਉਸਦੇ ਕਲਚਰ ਵਾਸਤੇ ਇੱਕ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਉਸ ਨੂੰ ਮਿਲੇਗੀ, ਜਾਂ ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਹੋਰ ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਇਹ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਕਿ ਉਸ ਨੂੰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵੈਲਿਊਜ਼ ਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਔਰ ਇਹ ਗੱਲ ਅਸੀਂ ਸੈਪਰੇਟਲੀ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿ ਕਿਹੜੀ ਵੈਲਿਊਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਅਸੀਂ ਰਿਲੀਜਨ ਤੋਂ ਪਿਕ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਕਿਆ ਅਸੀਂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜਾਂ ਅਸੀਂ ਸਰਟੀਫਿਕੇਟ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਨੇ, ਦੇਖੋ ਜੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਕਿੰਨਾ ਹੀ ਵਾਸ ਅਹੈਡ ਆਫ ਹਿਸ ਟਾਈਮ, ਕਿ ਹੀ ਇਜ਼ ਟਾਕਿੰਗ ਅਬਾਊਟ ਇਕੁਐਲਿਟੀ ਆਫ women, not that we are learning from him ਕਿ women should be treated equally or not, right? ਜਾਂ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਸਿਖਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਭਾਈ तू बड़ा अच्छा बच्चा भी बन जाएंगी, बड़ा अच्छा प्रोफेशनल भी बन जाएंगी, बड़ा अच्छा स्पाउस भी बन जाएंगी, एक हेल्दी मैंबर ऑफ द सोसाइटी भी बन जाएगी, बट अनलेस तेनू ये चीज़ आए तो इस जीवन के बाद की होना है उसके बारे यू आर नॉट टेकिंग केयर। इज दैट समथिंग यू थिंक इट्स रेलिवेंट? इज दैट फेयर क्वेश्चन? It's a fair question, but it's a question of a lifetime. जी. And you want it to, the trouble is manifold. जी. When you teach, जी, you have to teach the concepts and understanding in the cultural, linguistic context and maturity of the student at a given time. जी. To take a different kind of an example, मैं बड़ा छोटा जा सीगा उਦੋਂ, 7 years old, I think less, no, not 7, a little bit less, 6, doesn't matter. I was very young at the time. The Second World War ਵਿੱਚ atom bomb जी, ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ use ਹੋਇਆ. My father was the first trained physicist. जी, And of course I asked him, what the hell is an atom bomb? What happened? How could it destroy so many जी, things? And he had trouble explaining that to that little child. जी, But he did. And then over time I realized that little explanation he gave me was not sufficient. जी, It was sufficient for me then. A few years later it wasn't. It changed. A few years later it changed again. जी, As I matured, the explanation changed. That doesn't mean that he lied before. जी, It does not mean that he should have tried to give me the structure of an atom at age 6, then I couldn't possibly understand it. जी, You know? But you have to deal with the child at the level where he is. जी, So to a child you say that there is a God very much like your father, a human being who will be very angry with you if you don't do this or that, जी, and you must do this, and then he'll give you cookies or candy or whatever as your heart desires. जी, Because we are transactional animals, and that's what is done जी, to teach a child. But to an adult you teach differently. But I think his question is a little different, if I'm not mistaken. Yeah, that's part of it. ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ if you have a different because you asked us ਕਿ ਭਈ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ, ਰੱਬ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਵੀ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਕਿ ਕਰਨੀ ਨਹੀਂ, ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਕਰਨੀ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ. ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ, right? Just like atom the structure ਦੀ ਗੱਲ ਤੇ ਹੋਈ ਮੇਰੇ ਨਾਲ at age 6 also, ਜੀ, ਤੇ age 20 ਤੇ ਵੀ ਹੋਈ, ਤੇ age 30 ਤੇ ਵੀ ਹੋਈ. ਜੀ, But I did not become an atom scientist, so perhaps there are more things that I didn't learn. ਜੀ, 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 ਪਰ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਮੁੱਢਲੀ ਟੈਨਸ਼ਨ ਵੀ ਹੈ ਨਾ. I mean, look, ਤੁਸੀਂ ਕੁਛ ਨਾ ਕੁਛ ਤੇ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਹੀ ਹੋ ਨਾ, ਜੀ, whether consciously or subconsciously, ਜੀ, right? ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੇ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਸਮਾਜ ਹੈ, ਸਕੂਲ ਨੇ, ਜੀ, ਪੇਰੈਂਟਸ ਨੇ, ਰਾਈਟ, ਇਹ ਤੇ ਕਨਸਟੈਂਟਲੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੰਡੀਸ਼ਨ ਕਰ ਹੀ ਰਹੇ ਨੇ. ਜੀ, ਤੁਸੀਂ you may choose not to speak of a God, but you will try and explain to her, you know, good life ਕੀ ਹੁੰਦੀ, ਕੁਛ ਤੇ ਕਰੋਗੇ ਨਾ, ਕੁਛ ਤੇ ਪਾਓਗੇ ਦਿਮਾਗ ਵਿੱਚ. ਜੀ, ਜੀ, ਇਹ ਟੈਨਸ਼ਨ ਸਦਾ ਹੀ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈਗੀ, ਬਿਕਾਜ਼ ਐਜ਼ ਯੂ ਮੈਚੁਰ, ਹੁਣ ਸਿੱਖੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਟੈਨਸ਼ਨ ਹੈ, ਜੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਮਾਈਂਡ ਨੂੰ ਕੰਡੀਸ਼ਨ ਕਰਕੇ ਹਉਮੈ ਬਣਾ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਜੀ, ਉਸੇ ਹਉਮੈ ਨੂੰ ਤੋੜਨ ਵਾਸਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਾਣੀ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹੈ, That's right. ਪੜਿਆ ਅਨਪੜਿਆ ਪਰਮਗਤ ਪਾਈਏ. ਜੋ ਪੜਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਜੋ ਕੰਡੀਸ਼ਨਡ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਅਨਪੜਿਆ ਕਰੋ. ਇਹ ਬੜੀ ਸਵਾਦਲੀ ਖੇਡ ਹੈ. Yeah, but those are methods for the next step. Yeah. But you see, you then, as you grow, जी, the child changes an idea, his or her ideas of what God looks like.
or how I should relate to that God. जी And the focus turned more towards the values and teachings, things that matter. For what? To values and teachings to change your own mind, to change the person who's doing it, जी जी to make her or him a better, more useful person to society. No? जी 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 I'll give you the example of my daughter. Productive member. हाँ जी She went to camps as a kid, you know, a lot of camps around here. हर साल जाती सी camp थे, and people taught them these basics. जी She's a young woman now. Believe me, she has gone past those basics just as she has matured. That's right. See, she's just gone past them. But this is part of the process. That doesn't mean she looks at her instructors as guys who misled her, but she says, yeah, I get what they were saying, but evolution hundi hai. लेकिन ये डिपेंड करते ना साडे ਜਿਹੜੇ ਟੀਚਿੰਗ ਕਰਦੇ ਨੇ ਜੀ। ਉਹ ਕਿਸ ਲੈਵਲ ਤੇ ਕਰੀ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ as we grow up Yeah. you don't have to tell me what the BAT is a bat जी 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 and CAT is a cat. Now I need to know what a bat and cat know what can they do. I think ਉਹ ਇੱਕ different ਇੰਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨਲ ਫਰੇਮਵਰਕ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਇਸ ਵੇਲੇ ਮਿਸ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ That's right. ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰੀਸਟਲੀ ਕਲਾਸ ਹੈ ਨਾ ਜੀ they do not relate to that, they are not quite ਔਰ ਉਸ ਕਮੀ ਨੂੰ ਅੱਜ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੀ ਆਪਾਂ ਫਿਲ ਕਰਨ ਦੀ ਕੁਝ ਜਿਹੜੇ ਬੇਸਿਕ ਕਨਸੈਪਟਸ ਹਨ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸੋ ਸਾਡੇ ਦੇਖੋ ਰੱਬ ਦਾ ਗੋਡ ਦਾ ਕੀ ਤਸਵਰ ਹੈ ਸਾਡੀ ਸਿੱਖੀ ਦੇ ਅਕੋਰਡਿੰਗ ਸਾਨੂੰ ਇਸ ਬਾਰੇ ਤੁਸੀਂ ਕੁਝ ਦੱਸੋ ਮੈਂ ਇਸ ਕੰਟੈਕਸਟ ਵਿੱਚ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿਉਂਕਿ ਦੇਖੋ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਵੈਸਟ ਦਾ ਅਸਰ ਹੈਗਾ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਰਾਈਟ ਔਰ ਇੱਕ ਅਬਰਾਹਮਿਕ ਵੇ ਹੈ ਗੋਡ ਨੂੰ ਐਕਸਪਲੇਨ ਕਰਨ ਦਾ ਜੋ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਉੱਪਰ ਬੈਠਿਆ ਹੈ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਤੋਂ ਡਿਟੈਚਡ ਹੈ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰਦਾ ਹੈ ਜਾਂ ਬਣਾ ਕੇ ਛੱਡ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਸਿੱਖੀ ਵਿੱਚ ਉਹ ਆਪਣੀ ਕ੍ਰੀਏਸ਼ਨ ਦਾ ਪਾਰਟ ਵੀ ਹੈ ਅਸੀਂ ਇਸ ਕਨਸੈਪਟ ਬਾਰੇ ਤੁਹਾਡੇ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਬਟ ਸਾਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ ਕਿ ਰੱਬ ਦਾ ਤਸਵਰ ਕੀ ਹੈ ਸਾਡੀ ਸਿੱਖੀ ਵਿੱਚ ਦੇਖੋ ਤਸਵਰ ਡਿਪੈਂਡ ਕਰਦਾ ਜੋ ਸਾਡੇ ਦਿਮਾਗ 'ਚ ਹੈ I'll give you an example. ਜੀ ਅਸੀਂ ਜੇ ਬੱਚੇ ਤੇ ਹੀ ਸਮਝਦੇ ਹਾਂ ਨਾ ਕਿ ਰੱਬ ਸਾਡੇ ਵਰਗਾ ਬੈਠਾ ਹੈ ਉੱਥੇ ਕਿਤੇ ਜੀ ਰਿਕਾਰਡ ਕਰ ਰਿਹਾ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਕੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸੀ ਕੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਆਈ ਡੋਨਟ ਵਾਂਟ ਟੂ ਗੈਟ ਇਨਟੂ ਦੈਟ ਡਿਟੇਲ ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿ ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਮੈਚੁਰ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਹੋਪਫੁਲੀ ਜੇ ਕਰੈਕਟ ਪਾਰਟ ਤੇ ਹਾਂ we start thinking about the values, that the way of life, and how does it relate to us, to the mind, the battle of the mind. And if we don't, then there's a little conflict there. So ਉਹ change ਆਉਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਔਰ ਆਉਂਦੀ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ ਹੁਣ ਸਾਡੇ ਦਿਮਾਗ ਵਿੱਚ ਕੀ ਉਹਦਾ ਇਮੇਜ ਹੈਗਾ that depends on the individual. ਸਾਡੀ ਇੰਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨਸ ਕੀ ਹੈਗਾ model that depends on the individuals, the collective, the model that we have. And we have a variety of those things. That's why I was saying ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੇ ਦਿਮਾਗ 'ਚ ਉਹ at 6 years of age atomic structure ਸੀ ਜੀ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਹੁਣ ਇਸ ਏਜ ਤੇ ਕਿ ਉਹ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਠੀਕ ਜੀ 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 ਲੇਕਿਨ ਰੀਅਲੀ ਕੀ ਹੈ ਉਹ ਤੇ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਨਾ ਜਾਣਦਾ ਗੁਰਬਾਣੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਵਾਰੀ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਰੱਬ ਦੀ ਤੁਸੀਂ ਡਿਸਕ੍ਰਿਪਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦੇ ਫਿਰ ਵੀ ਅਸੀਂ ਡਿਸਕ੍ਰਿਪਸ਼ਨ ਲੈ ਕੇ ਬੈਠੇ ਹਾਂ which is a physical description in our minds ਜੀ ਤੇ ਲਿਮਿਟੇਸ਼ਨ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੀ ਨਹੀਂ ਲਿਮਿਟੇਸ਼ਨ ਸਾਡੀ ਸਮਝ ਦੀ ਹੈ ਜੀ ਜੀ ਰਵਿੰਦਰ ਜੀ ਤੁਹਾਡੀ ਨਜ਼ਰ ਵਿੱਚ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਨੇ ਔਰ ਸਿੱਖੀ ਨੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਐਕਸਪਲੇਨ ਕੀਤਾ ਰੱਬ ਨੂੰ ਦੇਖੋ ਸਾਡੇ ਤੇ ਇੱਕ ਆਮ ਮਨੌਤ ਹੈ ਔਰ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡਿੰਗ ਹੈ ਜੀ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਔਰ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦਾ ਜੋ ਬੁੱਢਲਾ ਮੈਸੇਜ ਹੈ ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨਲ ਮੈਸੇਜ ਕੁਇੰਟੈਸੈਂਸ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਜਿਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਮੂਲ ਮੰਤਰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਜੀ ਹਾਲਾਂਕਿ ਬਾਣੀ 'ਚ ਕਿਧਰੇ ਆਇਆ ਨਹੀਂ ਐਸਾ ਕਿ ਇਹ ਮੂਲ ਮੰਤਰ ਹੈ ਦੇਰ ਆਰ ਸ਼ਬਦਸ ਦੈਟ ਵਿਲ ਮੂਲ ਉੱਥੋਂ ਤੁਸੀਂ ਇਨਫਰ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਜੀ ਬਟ ਆਵਰ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡਿੰਗ ਔਰ ਐਟਲੀਸਟ ਮਾਈਨ ਇਜ਼ ਕਿ ਮੂਲ ਮੰਤਰ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੀ ਟੀਚਿੰਗ ਦਾ ਕੁਇੰਟੈਸੈਂਸ ਹੈ ਮੂਲ ਮੰਤਰ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੀ ਟੀਚਿੰਗ ਦਾ ਐਸੈਂਸ ਹੈ ਅਸੀਂ ਇਸ ਬਾਰੇ ਹੋਰ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਇੱਕ ਛੋਟੀ ਜੀ ਬ੍ਰੇਕ ਦੇ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖਦੇ ਰਹੋ ਦ ਵੇ ਫਾਰਵਰਡ ਦ ਵੇ ਫਾਰਵਰਡ ਇਸ ਤੁਹਾਡਾ ਫਿਰ ਤੋਂ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਹੋਸਟ ਹਰਜੋਤ ਸਿੰਘ ਸੋ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ ਬ੍ਰੇਕ ਤੇ ਜਾਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਐਡਵਾਂਟੇਜ ਲਈਏ ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਜ ਇੱਥੇ ਹੋਣ ਦੀ ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਸੀਂ as an academician or ਤੁਸੀਂ having lived in the corporate world and having lived in this society for many years you understand ਕਿ ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ relate ਕਰਦੇ ਨੇ information ਨੂੰ and what is it that they can understand ਸਾਡੀ ਸਿੱਖੀ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਬੇਸਿਕ ਕਨਸੈਪਟਸ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹਾਂਗਾ
एक ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਕਨਸੈਪਟ ਹੈ ਕਿ ਕ੍ਰੀਏਟਰ ਐਂਡ ਪਾर्ट ऑफ द क्रिएशन जी एक नवी सोच सामने आई है हमेशा सिखी ਨੂੰ ਇੱਕ मोनोथेइस्टिक रिलीजन किया गया है बट ਹੁਣ there's an argument कि it's not monotheistic the way it is traditionally understood ਸਾਨੂੰ ਦੱਸੋਗੇ ਇਸ ਦੇ ਬਾਰੇ ਚ why it's not monotheistic Well, I think I essentially have trouble with all labels. जी जी First off, जी जी because I think what we are trying to do, and not very successfully, is trying to fit Sikhi into some label. Exactly. Whether it's monotheistic, whether it's theistic, whether it's pantheistic, and now monoism. And the trouble is that when you Sikhi nu fit karna di sochoge na into these Western concepts, hamesha tanu problem hi rahegi. Exactly. Is karke Sikhi nu samjhਣ ਵਾਸਤੇ ਗੁਰਬਾਣੀ ਤੋਂ ਹੀ ਉਹਦੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਨਾ ਸੰਕੇਤ ਲੈਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ ਜੀ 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 ਇਹ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੋਨੋਥੀਇਜ਼ਮ ਜਾਂ ਥੀਇਜ਼ਮ ਬਾਰੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਜ਼ਰੂਰ ਪਤਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਤਾਂ ਹੀ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਸਕੋਗੇ ਕਿ ਵੀ ਫਿਟ ਨਹੀਂ डिफरेंस की है डॉक्टर साहब की डिफरेंस हैगा जो अब्राहमिक ट्रेडिशन विच क्रिएटर दा है और सिखी विच क्रिएटर एंड पार्ट ऑफ क्रिएशन वो की सन थोड़ा इसते कुछ विस्तार ना समझाओगे व्हाट इज द डिफरेंस विस्तार ना समझाना तो मेरे वास्ते इम्पॉसिबल है जी Can I give you a cue? please I mean I would I mean I'm sorry but basically I think the discussion that's going around these days that it's pantheism, they're struggling between whether there is a transcendent presence. I understand. Right? So I mean, I think, but simple jawab, it's both. It is both beyond whatever. ਤੁਹਾਨੂੰ ਗੁਰਬਾਣੀ ਚ a zillion times ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਕ੍ਰੀਏਟਰ ਦੀ ਡਿਸਕ੍ਰਿਪਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਇਨਕੰਪਲੀਟ ਜੀ nobody has ਅਕਥ ਕਥਾ right and ਗੁਰਬਾਣੀ ਚ ਵੀ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਡਿੱਠੇ ਮੁਕਤ ਨਾ ਹੋਈ ਜਿਚਰ ਸ਼ਬਦ ਨਾ ਕਰੇ ਵਿਚਾਰ you got to think about it ਤੇ ਜੇ ਉਹਦੀ ਅਕਥ ਕਥਾ ਹੈ think about it so any descriptions that we make are by definition incomplete ਜਿਹੜੇ ਮੂਲ ਮੰਤਰ ਇੱਕ ਓੰਕਾਰ ਸਤਨਾਮ ਇਹ ਡਿਸਕ੍ਰਿਪਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਹੈ ਨਹੀਂ yes and no yes and no ਇੱਕ ਓੰਕਾਰ I would say what he did was what Guru Nanak did was created an alphanumeric for the creator. Alphanumeric, he took ik as the numeric number 1. Oankar, well, he had to give some kind of a name. He picked out the language available to him at the time, Sanskrit. Created ik Oankar, that's his creation. That's not a physical description of a being. That's a description of a concept, of an idea. ਤੇ ਇਹ ਉਸ ਦੀ ਕੁਆਲਿਟੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਸਤਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ in other words the qualities the values that he thought and that he described as essential ji to a world and progressive and these are part of the qualities and these are beyond, part of those qualities that. and these are the qualities then that humans should endeavor to copy. And if you can then see that oneness in the creator then you will not be looking for a Jewish God or a Christian God or a Muslim God or a Hindu God or a Sikh God that will be a God with a small g not worth the worship जी that's how I understand Sikhi Ravinder ji मैं तो एक और concept I actually want to expand on that because I have a slightly different take on this. जी ज़रूर as Dr. Singh said Guru Nanak ne jadon ek oankar jada we should look at this as simply a symbol for reality period it's kind of an empty signifier ठीक है ना so it's not as he said a physical description but it's a symbol of reality and so when you look at ik oftentimes we think it's the numeral 1 even though that is being used but in reality it isn't because if it is then it becomes relative to 2 in my opinion what Ekwankar is doing is trying to project the seemingly dual nature of reality that there is a unity and a diversity that exists simultaneously. It's like two charged polar opposites that are then creating Sat. Asi Satnam katha bol janne hain, but actually vakhre ne. जी
ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਹਾਈਲੀ ਚਾਰਜ ਸਟੇਟ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਕ ਓੰਕਾਰ ਵੀ ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਕ ਆਦ ਸਟੇਜ ਹੈ ਜਿਹਨੂੰ ਆਦ ਨਿਰੰਜਨ ਆਖਿਆ ਉਸ ਤੋਂ ਇੱਕ ਓੰਕਾਰ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਅਵਸਥਾ ਪੈਦਾ ਹੋਈ ਹੈ ਉਸ ਤੋਂ ਸੱਤ ਮੈਨੇ ਐਗਜ਼ਿਸਟੈਂਸ ਨੂੰ ਇਹ ਹੋਲਡ ਕਰਦਾ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਨਾ ਟੈਂਸ ਚਾਰਜ ਸਟੇਟਸ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਸਟੇਬਲ ਰੱਖਣ ਵਾਸਤੇ ਸੱਤ ਨਾਮ ਇਜ਼ ਦੀ ਇਨਹੈਰੈਂਟ ਨੌਲੇਜ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਲੂਪ੍ਰਿੰਟ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜੀ ਕ੍ਰੀਏਸ਼ਨ ਦਾ ਬਲੂਪ੍ਰਿੰਟ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਨਾਮ ਅਕਰਤਾ ਹੈ ਨਾਮ ਕਰਤਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਨਾਮ ਦੇ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਏਜੰਸੀ ਆਂਦੀ ਹੈ ਕਰਤਾ ਦੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹ ਸਾਰਾ ਜਿਹੜਾ ਮੂਲ ਮੰਤਰ ਹੈ ਇਹ ਇੱਕ ਡੈਕਲੇਰੇਟਿਵ ਯੂ ਐਗਰੀ ਥੀਸ ਆਰ ਡੈਕਲੇਰੇਟਿਵ assertions that have come from his own experience you see because we do believe that these were the first words that he mentioned after na koi Hindu na koi Musliman so these are terms of his own experience and so the instruction to us as Sikhs is ke bhai this is also a statement of your potential this is how you have to become that's why I said that these are that values is what it is that is what ਇਹ ਤੁਹਾਡੀ ਸੰਭਾਵਨਾ ਹੈ ਹਰ ਹਿਊਮਨ ਦੀ ਸੰਭਾਵਨਾ ਹੈ fine for ਇੱਥੇ ਗੋਡ ਦੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਇੱਥੇ ਸੱਚ ਦੀ ਗੱਲ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਵਾਲ ਵੀ ਇਹ ਚੁੱਕਿਆ ਕਿ ਸਚਿਆਰਾ ਹੋਈਏ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਰੱਬ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਅੜ ਗਏ ਹਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਵੈਸਟਰਨ ਗੱਲ ਹੈ ਨਾ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਪੜ੍ਹੇ ਵੈਸਟਰਨ ਵਿਦਿਆ ਇਹਨੇ ਸਾਨੂੰ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੇ ਲਿਹਾਜ਼ ਨਾਲ ਸਾਨੂੰ ਗੁੰਮਰਾਹ ਕੀਤਾ ਹੈ ਜੀ ਸੋ ਸਾਨੂੰ ਵਾਪਸ ਆਣਾ ਪਏਗਾ ਸਾਨੂੰ ਸਿਰਫ ਵੈਸਟਰਨ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹਿੰਦੂ ਵਿਦਿਆ ਵੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਫਸਦੀ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ this is the way human beings are ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਹਿਊਮਨ ਬੀਇੰਗਸ ਨਾ ਅਸੀਂ ਲਿਮਿਟਡ ਆ ਜੀ we live in a finite world where we can measure things ਜੀ we can describe them measure them put boundaries around them ਜੀ and you want to do the same to the creator ਜੀ ਜੀ huh? ਜੀ That's not possible. If something is infinite, our finite abilities cannot capture it. ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਜ਼ਰੂਰ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹਾਂਗਾ ਦੇਖੋ ਸਾਡੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਵੀ ਇਹਨੂੰ ਤੁਰਦੀ ਬਾਣੀ ਕਿਹਾ ਹੈ ਜੋ ਬਾਣੀ ਕਹਿੰਦੇ ਬਾਣੀ ਆਈ ਹੈ ਬਲਿਆ ਬਜਾ ਬਾਣੀ ਆਈ ਹੈ ਜੇ ਕਈ ਅਦਰ ਟ੍ਰੈਡੀਸ਼ਨਸ ਵਿੱਚ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੋਜ਼ਿਸ ਵਾਸਤੇ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਬਈ ਉਹਨਾਂ ਉੱਤੇ ਬੁੱਕ ਉਤਰੀ ਔਰ ਪ੍ਰੋਫਿਟ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਸਤੇ ਬੁੱਕ ਅਗਰ ਇਸ ਸਾਰੇ ਦਾ ਸੋਰਸ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਮੰਨਦੇ ਹਾਂ ਤੇ ਫਿਰ ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਯੂਨੀਫਾਰਮਿਟੀ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਮੈਸੇਜ ਵਿੱਚ ਰਾਈਟ ਤੇ ਮਾਈ ਕੁਐਸਚਨ ਟੂ ਯੂ ਇਜ਼ ਦਿਸ ਡਿਸਪਾਈਟ ਦ ਡਿਫਰੈਂਸਸ ਇਜ਼ ਦੇਅਰ ਅ ਯੂਨੀਫਾਰਮਿਟੀ ਔਰ ਦੇਅਰ ਆਰ ਸੈਪਰੇਟ ਡਿਫਰੈਂਟ ਮੈਸੇजेस I would say to you, ਜੀ if your mind is tuned to it, जी there is uniformity. If not, you recognize that with different cultures, they have different perspectives, different languages, and limited perspective and limited language ability and limited way to think, the finite. जी And they divide the world. They divide the people. And that's what they do. For example, the Jews say that God said the Jews are the chosen people. जी Now, if I am a totally literalist, I would say that means therefore that the non-Jews are not chosen. They must be second-class people. जी I've divided the world into those who are chosen and those who are scum or second class. All right? ठीक है जी Now, I suspect that's not what the real meaning is. These are the words that the people used to describe what they thought was a great experience. जी These are humans doing this. Well, the Jews had but chosen two, what you call offsprings, Christians and the Muslims. They went a step further. Christians say, of course, that Jesus is the only way, the Son of God, the only begotten Son, not made. Right? Anything else is false. That means all other prophets are no good. And the Muslims go a step further, that after Muhammad there is no prophet. So Christ they can accept, Nanak they cannot. These are human tendencies to put limits on things. Huh? Because when we try to comprehend what is infinite, we put that in a finite box. We put that in a finite box, we create problems
there are inherent problems in that. So you're saying This is our limit. what is said and how we perceive it is said in a cultural context, it is understood in a cultural Indeed, context, indeed. but the underlying message is still the same. Ravinder ji, would you agree? I would That's the agree. way I would look at it. Absolutely ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ And that is where Nanak looked at it when he said there's no ਤੁਸੀਂ Hindu, no ਅਗਰ Muslim. ਦੇਖੋ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਸੇ ਦੂਸਰੇ ਰਿਲੀਜਨ ਕਹਿ ਲੋ ਜੋ ਵੀ ਨਿੰਦਿਆ ਨਹੀਂ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ Undermine ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ. ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੋਈ ਐਕਸਕਲੂਸਿਵਿਟੀ ਦੀ ਅਸਰਸ਼ਨ ਕੀਤੀ ਹੈ ਜੀ ਠੀਕ ਹੈ ਸੋ ਗੁਰਬਾਣੀ ਤੇ ਇਹ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਆ ਜਿਹੜਾ ਸੱਚ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਹਕੀਕਤ ਹੈ ਜਿਹਦੀ ਗੱਲ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਇਹ ਤੇ ਇਟਸ ਅ ਪੈਰੇਨੀਅਲ ਟਰੂਥ ਐਂਡ ਆਈ ਵੁੱਡ ਸੁਜੈਸਟ ਟੂ ਯੂ ਕਿ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਯਹੂਦੀਆਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਕਿਤਾਬ ਹੈ ਜਾਂ ਸਾਈਆਂ ਦੀ ਹੈ ਜਾਂ ਇਸਲਾਮ ਦੀ ਵੀ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋਗੇ ਕਿ ਮੁੱਢਲੀ ਜਿਹੜੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈ ਉਹ ਇੱਕੋ ਹੀ ਹੈ ਉਹ ਤੁਹਾਡੀ ਹਉਮੈ ਦੀ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਇਹੀ ਗੱਲ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਇਸਲਾਮ ਵਿੱਚ ਸਬਮਿਸ਼ਨ ਹੀ ਮੰਗਦਾ ਹੈ Let me reinforce that idea with it. ਜੀ The result of that, of course, is you said we are the chosen people and so on. And the Christians and Islams took it a step further. And the result, of course, are the Crusades and Jihads. Who started those? The Muslims and the Christians. No? One says we are the chosen people, the other says, well, yes, not only that, but the others are not good enough. And the third says, Jesus, this is terrible. They don't even have the right to live. and I think ਇਹ ਇੱਕ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੀ ਇੱਕ ਬੜੀ ਕੰਟਰੀਬਿਊਸ਼ਨ ਹੈ ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਐਪੀਸੋਡ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਮਾਰਟਿਰ ਹੈ ਉਸ ਨੂੰ ਦੇਖੀਏ ਉਹ ਵੀ ਇੱਕ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਡਿਫਰੈਂਟ ਟ੍ਰੈਡੀਸ਼ਨ ਨੂੰ ਪ੍ਰੋਟੈਕਟ ਕਰਨ ਲਈ which ਦਾ ਮਤਲਬ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਸ ਟ੍ਰੈਡੀਸ਼ਨ ਨੂੰ ਵੀ ਉਨੀ ਹੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦਿੱਤੀ ਉਨਾ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਸ ਨੂੰ laid his life on the line ਹਾਂਜੀ to give them so that they could practice what they believed, say what they wanted to say, the right to say it. Dr. Sahab, Ravinder ji, ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਟੌਪਿਕਸ ਨੇ ਇੱਕ ਐਪੀਸੋਡ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਸਮੇਂ ਵਿੱਚ ਸਾਰੇ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਪੋਸੀਬਲ ਨਹੀਂ ਹੈ ਆਈ ਬਲੀਵ ਕਿ ਇਨ ਟੌਪਿਕਸ ਨਾਲ ਜਸਟਿਸ ਕਰਨ ਲਈ ਸਾਨੂੰ ਐਟਲੀਸਟ ਇੱਕ ਐਪੀਸੋਡ ਹੋਰ ਕਰਨਾ ਪੈਣਾ ਹੈ ਵੀ ਵਿਲ ਰਿਕੁਐਸਟ ਯੂ ਟੂ ਸਟੇ ਬੈਕ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਇਸ ਨੂੰ 2 ਭਾਗਾਂ ਵਿੱਚ ਕਰਾਂਗੇ ਇੱਕ ਭਾਗ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਹਫਤੇ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਇਸ ਡਿਸਕਸ਼ਨ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਅਗਲਾ ਭਾਗ ਹੈ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਅਗਲੇ ਹਫਤੇ ਵੇਖੋਗੇ ਤਦ ਤੱਕ ਸਾਨੂੰ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿਓ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਥੈਂਕ ਯੂ ਵੈਰੀ ਮਚ ਰਵਿੰਦਰ ਜੀ ਥੈਂਕ ਯੂ ਵੈਰੀ ਮਚ ਫॉर ਟੇਕਿੰਗ ਆਊਟ ਦਿਸ ਟਾਈਮ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖਦੇ ਰਹੋ ਵੇ ਫਾਰਵਰਡ